Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr khawf shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq Aqkaqyaq tiqsiq tiqshaq pyeuf-eu tsawrjeuq tiqgar dur-awr, nuima tiqgar taf-eu aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv noeqmawr-awr dawqcawq puq ma. Aqdui Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, daema mawrnyoq tiq maer aqnmr, lavsav ciryawr tiq ma puq yaq ma laer daqtaq-eu lof-aer, Aqdui Aqkaqyaq tiqkaq tserkaq maqpyeuf-ir ni, tserkaq tiqkaq taef-aer pyeuf-awr, mirkhanq tiqghaq tiqkhanq-anr yajawr khawf, yaqhuiq yaqnyir laer maqdaeqpav maqtserpav ni, nuima ghawqshiq taf-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer gm-awr, yaqsiq tsawrganr paw maqaer, huiqlar manrlar ni guiqlanq saflar paw maqaer, huiqlar manrlar ni aqcawq-euq maeqnan taemir nyani laejae kar-eu. Aqkaq laer kur-eu khawf maqkaq ni, yawqjeq navluf aqcawq-euq maeqnan taemir ler nyani laejae kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, huiqlar manrlar nyani dawqpaeq bae-eu aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr jeqhuq povmawr-awq. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr maqpov-eu mirkhanq aqgeu khanq maqkaq, meuq aqgeu meuq maqkaq, pu aqgeu pu maqkaq, aqcawq-euq maeqnan maqtae mir nya-a. Aqjeq mirnae aernar, nuinoeq nuidur maqlof, guiqlanq maqlof-a. Nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, guiqlanq bif-eu ghaq, mqmir yawqjeq navluf-anr bae-euq baesanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer taef-aer yawqjeq navluf jav mae. Yaqsiq tsawrganr maqaer, noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu jeq maqaer, pyurshuir maqaer, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer taef-aer jav mae. Teumirnae, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr pov nar, Miqyaer nawq-anr nuinoeq nuidur biflaf, noeqshiq noeqmawr noeqdov-awr mrpyeuf sharpyeuf nyani khawf maeqnaeq laf-awr, pyurshuir myawqganq deuq maqaer, Miqyaer biflaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr siqlar ganrlar mawf nar, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq. Nawr mawf-eu jeq dawqtawvluf maeqnan paw aqyawf biflaf taef-a. Guiqlanq saflar paw khawf huiqlar manrlarni, saflar paw taf-eu garkawv siqnya mawrnya larni, daefzir yawmuiq-aer parlar-awr khageuf nyani khawf laejae-awq. Miqyaer-euq dawqkawq yawqnan navluf dzawgeuf-awq. Maqsiq-eu yasiq, maqmawr-eu yamawr, maqgaq-eu yagaq-awr nae, nawr yawdaef daef-eu aqcawq-anr dur-eu tiq ghaq pyeuflar taef-a. Nuima yawshuif parlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu tsawrhaq tiq ghaq khawf pyeuflar-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiq ghaq pyeuflar-eu mirnae, guiqlanq saflar paw khawf siqnya lar-awr, saflar paw-euq guiqlanq nawr yanya taef-a. Saflar paw-euq guiqlanq khoer-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef-eu zir maqpar shir maqpar nar-eu mirkhanq-anr yajawr-eu aqkawq-aq khawf nawr ya-eu mae. Teumirnae, yawqnan navluf ghaq yawshuif yanya ni, Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr dzawgeuf-awq. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqcawq-anr noeqmuiq noeqpoeq naeq nya-eu garkawv maeqnaeq ma de. Nawr ghawqshaq arnavni gaqnya-eu nga laer aqcawq siqnya-awr nae taef-aer aqcawq nawq-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Teumirnae, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqcawq-anr noeqpoeq nyani aqjox-aer yajanr ta. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer maqya sharnoeq-a. Jarlif garkawv-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-eu mae. Ngar yaqguq ngae, yaqguq lof-aer ngaeq-eu tmr-eu ma. Yaqguq-eu nuinoeq nuidur anr-awr, yaqguq lof-aer noeq-awr tmr-awr mr-eu shar-eu ma. Aerkhawf, ngar tsawrhaq khavlar ngae jawr-aq, yaqguq-anr taf-eu jeq dawqtawvluf byaerdzae yaq jir-euq ma. Ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, nuinoeq nuidur maqaer, dawqtawvluf byaerdzae yaq jir-euq ma. Nymq-mr aqdui-aq, maqmawr shawrlar-eu pyawqhaw-anr hawluf gar dur mae. Aerkhawf, aryamq khoer keuvlar nar, yamawr duq, yahaw duq, yasiq duq taef-a. Nymq-mr aqdui siqluf mawrluf-eu heu maqbyan-a siq. Aerkhawf, nymq-mr Miqyaer aqdui-anr siqluf-eu lof-aer, khoerngae nan keuvlar nar, tiqbyan yasiq taef-a laer, Jarlif garkawv heu-anr panmaeq taq-euq mae. Nymq-mr-aq, heu smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqtmq-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu smr jeq-anr nae huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae de. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, aqcawq-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiqnaeq nya-a laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 11 lafkhoer panmaeq naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq-anr noeqpoeq noeqmuiq nya-eu jeq-aq, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae khawf ya haw nya-eu mae. Aqjox-aer ya haw nya-eu ta laer aernar, aqcawq laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer khawf laqkhaq ya caw caer, ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf ya caw ngoer caw-eu mae. Aqcawq shaq nar caw shaq, aqcawq shar nar caw shar laer yaghae-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf mawrmawf-eu nuima taqanr. Myavpyawq narmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Aqcawq yawhaiq jeq janrlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr taef-aer mr ma laer noeqtsov taq-awr mr-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi tsaqler dzoerler ni daef-awq. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca laf nar, nawmaf taqjanr khofnaeq. Miqyaer nuima paer-awr janr khofnaeq-eu gharduq bijav-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Janr khofnaeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma, ngar darnaeq ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-anr muir-eu ghaq khawf maeq nar bidzaq-awq. Tiqdaev daevni bidzaq-awq. Ircuf maeq nar, ircuf khawf bidawr-awq. Nawr khoerlof-aer janrnaeq nya-eu baqdanae, aqyawf-anr lavsav duidui-eu mae. Yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer, yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Tirtuv yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq hawr-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq yawshawr tiqjeq-iq maqjav. Aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur hawr-eu, aqyawfmaf-euq siqnya-eu nuima yawjawf mae. Ngamaf Miqyaer-anr siqnya ma laer jav aer khawf, aqyawfmaf mr gar sar gar maqaer, ngaeq gar tmr gar maqaer, khoerngae Miqyaer-anr siqnya gar tiqpawf-iq maqdur-a. Aqcawq aqyawfmaf-anr maqkhawr nar-aq, aqyawfmaf aqcawq-euq dawq maqnarhaq-euq mirnae, yawmuiq yawdzaq jeq mrni aqcawq aqyawfmaf-anr tiqpawf-iq maqghoe nya-a. Paqma khawf maqtaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr noeqmuiq noeqpoeq naeq nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ya khawgeuf ya dzawgeuf nya-eu mae. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-anr jawrpar-eu gharduq dawqdoer yadaq-awr, aqdzawq arganr-anr maeqpar-eu ghaq lavtanq lavnar gar yadaq taef-a. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-anr tiqjawr-iq taqmaeq taqtsov. Aqyawf nawq-anr byae taef-a. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqyawf nawq-anr yawzeu baw taef-a. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nar, tsawrganr par-anr dzaeqlar taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nar, siqlar ganrlar dzaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur pyeuf mae. Muiq-eu shawr-eu ghaq-anr siqnya nar, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq ya-eu mae. Yaqsiq tsawrganr nawq-anr zir bibaw-awr, nawq-euq arkhof bimanr dzaeqlar taef-a. Nawr yaqsiq tsawrganr anr nar, nawq-euq gharduq jirdzeuq jav-awr, nawr dawrga ga nar, yawqhar yawqha yasaq saefle taef-a laer, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 7 hawr-eu 12 lafkhoer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Aqyawf Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr noeqmuiq noeqpoeq nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghawqshaq yagaq nya-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlar duq jav-awr, ghawqshaq maqgaq nya-eu tsawrhaq yawqha-anr coeqlar duq jav mae laer aer-eu mae. Aqcawq-anr noeqmuiq noeqpoeq nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr jancoer ghoecoer-eu nuima ya'anr mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqcawq-anr gaq-eu nuima ya'anr mae. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer tsawrhaq tiq ghaq na ja aer khawf, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr maqgaq nyani muir nar, Miqyaer yaq maqngeur-a. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Mawrluf-eu daeftaf jawrtaf luf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nya gar maqmawr nya-eu Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu-aq, jaqmyawf myawf-eu mae. Mawrnya-eu deuq-anr maqghoer maqgaq nya gar maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Gaq ma ghoer ma laer taef-aer aer-awr nae-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq ma ghoer ma laer aernar, nawr ghoer-eu gaq-eu jeq byacaevni yabi mawr yamr dovlaf mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, 20 lafkhoer aertaq-euq dawq-anr hawsher. Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu tsawrhaq, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr gaq-eu byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Yawqha-euq aqyuif aqnyir laer aer-eu-aq, tiqkawv lof-aer Miqyaer yaqgeuf-awr Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq mae. Tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-awr, tiq ghaq tirghaq cawdaeq cawtov mr-awr, tiq ghaq shaqngae tiq ghaq cawbaf naeq, tiq ghaq ngoer nar caw ngoer, tiq ghaq shaq nar caw shaq naeq, yawqha-anr gaq-eu lof-aer Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq mrmawr daefmawr laf-eu khoerghaq Miqyaer-anr aqdir gaq-eu laer aernya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf gaq-eu jeq mrmawr sharmawr laf mrdov shardov laf-euq mae. Gaq ma laer aerkhawf, gaq-eu jeq maqya mawr maqmr dov laf nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Dawq heu-aq, Yeqsur nae biftaq yaf-eu dawq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Yeqsur nae biftaq yaf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq aqdir pyeuf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr noeqmuiq noeqpoeq naeq nya-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ya aer ya ngaeq nya-eu mae. Nawr ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, tiqpov nav aqcawq-euq dawqdoer yadaq yabaf yapi mae. Maqpi maqbaf coer paq-aer ghae-eu dawq bafdav laf nya mae. Caer khavbaev yawkhanr pi coer khawf, dawqdaq-eu khavbaev maqpi coer-a. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Dawqdoer maqngaeq gar dawqmuiq maqdov-a laer aer-eu lof-aer, ngaeqpaq aerpaq-aer ghae-eu jeq, ngaeqpaq aerpaq-aer ghae-eu yamq-anr ngaeq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, dawqmuiq dovlarni dawqdoer lof-aer ghae-eu ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni yangaeq-eu aryamq jav-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer-eu, aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeq kar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoersiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiqsaer-anr tiqsaer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha taqtaq huiq, aqcawq-anr taqhuiq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer-eu, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq yawkaq gaq-awq laer aer-eu mae. Ghaqbyaev maqbyaev ni laejae-awq. Nuima keuv-awr Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Kalizaq deuq loq-eu lof-aer aqyawfmaf-anr gamq naeq-awq. Daqyan-anr yawmuiq-aer khaq-awq. Nawmaf-anr khaeqlar kharlar-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeq ghae naeq-awq. Aqyawfmaf-anr yaqkhaer taq yaq, dawq ngaeq taef-aer ghae naeq-awq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer naeq-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taqanr. Myavpyawq narmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Aqcawq yawhaiq jeq jawrlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr iqtanq janr khof nae, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr jeq taef-aer mr ma laer noeqcaev taq-awr mr-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler dzoerler ni daef-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr noeqpoeq noeqmuiq nya-eu jeq-aq, yawqhar yawqha maqya taqhuiq-a. Aqcawq-anr taqhuiq-awq. Nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, yawqha-euq ghawrmawr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq laer aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 3 lafkhoer-eu, caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer, yawhaiq jeq hawr-eu maqmuiq-eu jeq tiqjeq taqmr. Nuinanq nuiyu lafkhoer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awr, taqhuiq taqmanr naeq-awr noeqpoeq naeq-awq. Yawqha-anr taf-eu taef-aer maqshar noeq ni, aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, aqcawq-anr noeqpoeq noeqmuiq naeq nya-eu garkawv mae de. Aqjox-aer yajanr-a laer aertaq, yawqha-anr taf-eu taef-aer maqya sharnoeq-a. Aqcawq aqjox-aer haw nga laer khawf yahaw mae. Aqcawq-anr yahaw, aqcawq-anr yadzawgeuf mae. Aqcawq-anr ghawqshaq yagaq nya mae. Aqcawq-anr jancoer ghoecoer-eu nuima ya'anr mae. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawq dawrcoeni yangaeq yatmr nya mae. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, shiqshaq jir pile-awr, tsawrhaqzaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq saernaeq laf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur nuima taq-eu lof-aer aqdui khawf taq-awr nae, aqcawq-anr noeqpoeq noeqmuiq naeq nya-eu muiq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Shaq-eu teudzeq-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, tiqkawv. Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr mae ir ma. Myavbi dovjeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dovjeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr mae ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.